Tervitus sõbrad! Täna ma tahaksin rääkida üle pikka aja natuke jällegi telefonidest. Ja noh, telefon on teatavasti inimese, noh, ma julgen väita kõige intiimsem asi, see on ese, mida me päeva jooksul katsume reaalselt kõige rohkem. Me ei katsu oma, ma ei tea, abikaasat, last, teist, ma ei tea, kolmandat inimest, ükkõik mida tihedamini, kui me puudutame oma telefone. Ja seetõttu minu mõelest on telefon kõige intiimsem asi inimese elus. Ja see, milline on telefon, minu hinnangul ja minu kogemuses ikkagi väga määrab selle, missugune on minu side ümbritseva maailmaga, milline on minu tuju, milline on minu meelelu, milline on minu üleüldine seisund. Ja aeg-ajalt sattub minu kätte telefone, mis panevad mu mõtlema, et võibolla minu kogune senine telefoni kogemus on olnud vale. Võibolla ma peaksin selle telefoni pealt, mida ma olen kasutanud, noh, ikka aastaid liikuma mõne teise platformi juurde. Ja ma olen iPhone'i kasutaja. Aga viimased nädal aega ma olen katsetanud telefoni, mille nimi on Samsung Galaxy S22 Ultra. Ehk siis põhimõtteliselt see kõige uuem siis Galaxy või Samsungi tippmudel, mis jookseb Androidi peal. Ja nagu ma ütlesin, ma olen iPhone'i kasutaja, ma olen aastaid iPhone'i kasutanud, minu esimene päris nutitelefon oli iPhone ja ma olen siin vahepeal aastate jooksul proovinud need teisi telefone ka, aga Androidi omi siis, aga kuidagi ei ole jäänud külge. No võt nüüd see Galaxy Ultra S22 või Galaxy S22 Ultra on üle pika aja üks esimene Android telefon, mille puhul ma nagu olen täiesti valmis mõtlema ja kaaluma, et äkki minu iPhone'i senine elu ei olegi olnud päris selline, nagu ma olen ise arvanud. Ehk siis, uus Samsung on ilgelt hea telefon. Ma ei hakka mingitesse spetsifikatsioonidesse laskuma, neid on iga üks võimeline googeldama ise ja keda huvitab niisugune sügavam tehniline arvustus, siis ka neid on nii eesti kui ingliskeelseid internet triiki täis. Mina räägin üks tavalise lihtsa keskealise mehe seisukohast. Kõigepealt esimene hästi oluline asja on see, kuidas telefon käes on, mis moodi ta mul käes tundub. Ja ma ei ole sellel ühtegi nüüd kaitseümbrist ümber panud, iPhone'il mul alati on, aga see tundub käes nagu hämmastavalt niisugune tutske, nagu ütleb Karl-Erik Taukar. Ja kuidagi mulle nagu tundub, et ta seisab käes nagu maru hästi. Teine kift asja selle telefoni puhul, see ei ole muidugi nüüd selle mudeli juures mingi revolutsioonine asja, nüüd on varasematel Samsungitel ka, aga mul ikkagi väga meeldib see äärest äärene ekraan. Ta on olemas natuke harjumatu, sa oled nende pikselitega harjunud, eks ole, ekraani ümber ja midagi väga õrna siin just kui nagu on ka, aga põhimõtteliselt on ekraan, eks ole, absoluutselt äärest äärene. Ja see on nagu väga lahe. Ja noh, loomulikult, noh, see on juba elementaarne, kõikide telefonide puhul, eriti kallite tippmudelite puhul, need ikkagi töötavad väga hästi, äpid avanevad välgukiirusel, kõik nagu töötab, kõik funksioneerib, mingisugust probleeme ei ole. Ja eriti, kui sa oled ennast sidunud Google'i ökosüsteemiga, ehk sa kasutad Gmaili ja ma ei tea, Google Drive ja Google Maps'i, seda kasutame kõik, kuulad muusikat YouTube Musicust või Google Musicust ja kasutad need Duo funksioone ja edasi, siis muidugi on see Samsung veelgi nagu täiuslikum telefon. Google Photos on muidugi väga hea app, mina kasutan seda ka oma iPhone'i peal. Ja noh, Google Maps loomulikult, mida kõne teha, vähemalt minu kogemuses, mulle tundub, näeb nagu Androidi parem välja ja selle telefoni peale eriti. Nüüd on mõned asja, mis mind selle telefoni puhul nagu natuke häirivad. Mitte nagu liiga palju, aga siiski. Rõsimine on muidugi see, et ta jookseb Androidi peal. See on minu jaoks ikkagi nagu dealbreaker, mida kõne teha, ma olen sest iOS-iga nii harjunud. Teine asja on see naljakas stylus, ehk siis pliiats, mis neil on siin telefoni sees. Ja mille nagu funksioonist ma nagu põhimõtteliselt saan aru, et ma just kui nagu võtan selle välja, kirjutan midagi ja ta just kui nagu töötab isenest kenasti, aga noh, liiga ja kuhu ta siis jääb, ühesõnaga kogu selle nagu see seivimise süsteem, okei, seivib asju kohta nimega Notes, aga ma ikkagi nagu ei kujuta ennast väga ette nagu päris elus seda stylist kasutamas, seda enam. Et teda on nagu üsna tüütusid välja koukida. Noh, mõtled küll, mis seal siis ikkaks, aga ma olen aastatega muutunud lihtsalt nii laisaks. Ja mis seal ikka, et selle vajutan, ajan oma küüled siit taha, nii tõmban, kohe avaneb, eks ole see automaatselt see mingi Note app.
Või siis ei avane. No vot see on see probleem. Ühesõnaga ma olen natuke hädas selle node'iga. Ah, okei, see on mingi selle tutorial. Ma pean selle skipima nii. Okei, voilà, done. Nii, okei, tore. Ühesõnaga, see on üks probleem. Ja teine probleem on see, et ühtegi nüüd käega kirjutatavasse note'i ei mahu teksti nagu üle vajana palju. Et need tähed on ikkagi nagu maru suured. Ta küll vist inglisekeelse tekst on võimeline ka nii-öelda masinkirja või siis nii-öelda sellesse telefonikirja kuidagi nagu tõlkima. Aga üldiselt on see üks tükkene veider ja kummaline, minu mõelest tükkene natukene niisugune relikt, et me oleme kõik harjunud ju, eks ole pöialdega kirjutavad, milleks mul veel mingit pagana pliiatsid siia telefoni on vaja. Aga need väikesed tühised asjad välja võtta, peale kui ma ei pea seda pliiatsid välja võtma, ta võib siin sees olla minu poolest. Ta ei häirida kuidagi mõju telefoni üldisele disainile kuidagi halvavalt. Kaamerad on tal ju väga head sellel telefonil, aku on minu kogemuses väga hea ja vastupidav. Nii ma ei oska midagi muud öelda, kui et see on, kui sa oled Androidi kasutaja ja sulle Android meeldib, siis noh, see on fantastiline telefon. Minu häda on see, et ma olen iOS-i kasutaja. Mul on mõned appid, mida Androidil üldse ei ole ja millest ma olen sõltuvad. Või sõltuv. Näiteks Things, üks kuulus Macile ja iOS-ile loodud, sakslaste loodud to-do app. No vaat, sellised muljed Samsungist, uuest tippmudelist, Galaxy S22 Ultra ja eriti muidugi tore on see, et kui sul on Samsungi käekell või nutikell, nagu mul siin praegusel hetkel on, siis sellega koos loomulikult töötab see telefon veel paremini. Nii et head Androidimist, kui see peaks olema sinu värk.